Way birayê min ê delalî, ma ewro Çermik de, na hemama qehen de, tîya ma kardo muze. Ewro dewa Sînagî ra Keko Celal amo meymanê ma, ma rê gezî ardê. Verî eno hesaba gezî viraştê. Keko Celal, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de. Senîn ê, rehet ê? Allah to razî bo, ti weş be. Berxudar bê. Way birayê min ê delalî, belkî şima resmê ci dîyê, Keko Celalî, verê 9-10 serr, 14 serrî. Erdo sûr cit kardê, rez ramitê, mi resmê ci antê. Resmê ci bol milet begamiş kardî, bol rezîyayî ci. Keko Celal, to nê gezî nika kotî ra ardê? Nê gezî o qandê to şîyo ko, mi kaf de godir teke sana Muçew ra. He. Uca çînayê viraşte dano. He. Hela bon bize senîn o gezî. Ha, bojo vurayno, bojo vurayno. Ha. He. He, hîrê. He. Hîrê teberî viraşte. To ardê? He. To ardê muze zê ma. Berxudar, berxudar bê. Va hatiray be. Peki no vaşê senî beno yanî? Derg o, kilm o, senî o? Vaşê ci metreyê beno. He. To çiçî ya çîna? Pey kerde boşnîna. He, maşallah. He. He. Kerde rodo birnê pey aya mi çîna. He. Tamam. Ma nîno ca ronime. Milet va bêro bivîno. No kulturê ma o. Peki, verî tabî ki heyat senîn bi, nika senîn o? Nika weş o, verî weş bi? Heyatê nikay weş o, nika vayî ya. He. Yanî no durumo ke nika heme çî esto se, verî wina çinê bi. He. Yanî verî nika pare to bo se heme zamo, heme çî esto. He. Pare çinê bo se rezîlî ya. He. Peki verî şima çi kar kardê? Yanî verî heyat senîn bi, nika senîn o? Verî ma dewar kardê wayîrî. He, he. Ma ruwenê çi wîta, yanî nê ruwen verî wîta yaxîn ma nêwardê. Nê ruwen verî ma nêwardê. He. Ma ruwenê dewarî wardêne. He, he. Mesela çina ma varê doğal, doğal. Pak, pak bi yanî, şey. Hı hı. He. Payîz bise ma bizî kardê qewme. He. Ma qewme wardê. Çend bizî kardê qewme? Di çeyî gore. He. Keye bi di kardê, keye bi hîrê kardê, keye bi xo jû kardê. He. Yanî her çeyî gore xo rê qewme kardê. He. Fina başka çiçî kardê mesela? Keşk? Keşk kardê. He. Keşk ayrı bi. Keşk kardê, marcû ayrı tantê, bulgur mesela girênayê, mesela nika ama pêro hazir o, verî wîçîna çinê. Peki marcû çiçî ya tantê şima? Destarî ya. He, destarî ya tantê. Ene destarî ya tantê, aynen. He, nê destarî hem. Bulgur jî na tantê. He, destarî, destarî ena wardî ya, bunca dêsî verdan destarî, ha. Tamam. Verî makîne çinê bî. He. Nê makîneyî no bado vejîyayî. He, peki verî keşk senî viraştê, yanî çiçî kardê mesela? Keşk do arêdayê. Tamam. Mesela hefte qeder. He. Awka ci ra gurtê do bîya qalin. Tamam. Xele bardê kuwitê karê soxîn de. He. Soxîn de kuwitêne. Sifte şelxunayê ne ke? Nê, nê. Xele. Xele nêşelxunayê. Ya, xele winî. Winî gurtê aw kardê, kuwitê, kuwitê. He. Ser şîyê purê ci gurtê kardê çî yo do yo girênayê bîyê keşk. Peki çend ra çend do kardê ci? Lître de 2 kîloyî kardê ci. He. Lîtreyê do 2 kîloyî kuwaya kardê ci, îdare kardê yanî. He. Peki, ba o keşk se bîyê, yanî bîyê zê rincî, yanî bîyê zê piro senî bîyê? Tabii, keşk mesela ke da nîyayo, mesela da ke kardê teşto, bîyê sardin, destana gurtê viraştê, wina qelay gurtê nayo. Winî nuncik cenay piro ne ke bîyê zê tas. Nê, nuncik nê. Senî kufteyî kenê mesela wina, kufteyî wina mesela zerrê kenê, çi, o biçim zerrê winî karê boş, na ro bîyo boş. La êma winî kardê guzike. Nuncik cenay piro, bîye de tas, tîj afînay. Nuncik cenay piro, bîye de tas. Bîye de tas. Şalo sero afînay. Nê, ya şalo sero senî afînay? Mesela banê, banî ser. Pûne vatê, pûne. He. Nê, nê. Ya sirok de girêna ya. He. Kar guzik. Şalo sero afînay bî wişk. Ne? Nê. Ya. Eywan da senî girênaye, şan de gurtê karê teşto. Tamam. Bîye cuwa, şewrak viraşt, bin de saban karê ra. Tamam. Ey sero afîna. Pûne bi, pûne. He. Pûne naye ro, naye pûnî ser da de ci bêro. Tam bêro ca. Ha, tamê ci weş bo, ha. He. Ha, qandê tamê ci pûne ardê, pûnî sero naye ro. Peki, şehre to vîr yeno şehre? E, şehrê mi yeno. Senîn nêbî? Peki, hindok makîna ci nêbî, makîna şehrî jî bî neke? Makîna şehrî nobad bî. Ya. Verî cenî senî viraştê? Cenî, mesela, 9, 10 serî xo nay pîya, şewê ma rê virnay, şewê ey rê virnay, şewê ey rê virnay, ê 10 sene baş kerd her kesî rê. Her roj verî. Her güzel jû şew. Jû şew. Şima şew birnayê, ma rojê jî birnayê. Ya tamam yani, her gün yani keyre. To bostanê ma dîyo de. To bostanê ma dîyo bi Sînagî. Ya ergêra ma gird bîyo ca. Cenîyo şehre birnayê. Xo rê kêf kardê, şemate kardê. He. No tore bin birnayê. He. Birnayê şairî şî, yani xo nay pîya. He. Rojê şî kar kardê, şew amî şehre birna. Ta amî şew. He. To dî dest dayê piro, vatê mi rê gund çek. He. Gund, ya guzikê mîr. Mîr çek. He, yani o mîr şaro sero winî destana, ez ê şehre viraştê. O ruwende laltêne, he. Ruwende. He. Mesela aw de verî kardê de winî pişirike, he. Bado ruwendê keyîya. He, he. Ruwendê keyî dayê ci laltê, kardê de lastik. He, he. O çax da her kesî, da ci ey birnayê qedînayê fina. Birnayê qedînayê fina, heta nîvînê qedîya birnayê. Peki verî, mesela şîrey pewtê. Ê selî qufey kamî viraştê mesela, senî kardê? Ê selî qufey azir bi. He. Azir. He, he. Azir nay ro. Yani azirê vîyalê re, ez ê cinsê vîyalê re. Ey azir vatê. Tamam. Xitan de aw sera nay ro. Tamam. Şîyê payîdê birnayê. Tamam. Ardê viraştê, dewjê ma rê viraştê. Ha. Daha vêşî kamî viraştê mesela? En vêşî Hesenê Kedik viraştê. He. Hesenê Kedik senatkar bi, ne ke? Ey haletî viraştê, ey heme çî viraştê. Soqînî viraştê. Koçkî viraştê, kondê zî viraştê, heme çî viraştê. Soqînî zî viraştê. He, qeysî, heme çî viraştê. Nê viraştê ya, ha? He. Hesenê Kezik raşt a ya. He. Mi vîr yeno jew do xilafet bûna. He, he. Bostanê ci kuma ci ma het bî. He, ey heme çî viraştê. He. Peki, mesela şima bizî kardê weye. He. Şima zimistanî çiçî dayê ci? Zimistanî ma hendo ke şîyê teber, he, fek de xo çere. He. Senî kewtî zere, he, ma şîyê Bulûgarî dayê, tamam. Bulû Mazerî. Tamam. Azî ked karê hadirey. He, he. Varg dayê ci, jew ara ma ê Bulûyî karê tekna ra, he, he, bizo wardî. He, he, tamam. Peki şima velg cenayê dêzî kardî, dêzî? Tabii, dêz, ma dêz nû. Peki şima çiqas velg cenê, mesela senî hesaba? Mesela serê bizî ma 100 girde cenay. He. Diyelim ki şima nezdî 150 tane biza şima bî ya vanqe? Bol bî. 150, 200. Hatta 180, 200 bizî bî. Bî. He. Peki şima 200 bizî rê çend girdeyî velg cenayê mesela? 4000 girde, 5000 girde, he, 6000 girde. Ama şima bardê yaban bol bo, yabana çiraynê. Bol ma yabana çarnay. Ma nişan çî bikime. He. Bayrê keme, mesela. Kuma şima bî kowlî ser o, şima heta erey ca bî. Heta anî ke yaxirê vor nêvare ma ca bî. He. Senî ke vor vare, ma da ardê dew. Vor to va de, verî vor bol vare ya, nika. Verî bol vare, verî. He. Nika bol, nika bol kut ya. Verî ma, mesela, ma şîyêne, ma vor ser şîyêne. Ma vor ser şîyêne, ê darî, mina bizo darî sera wardêne. He. Vor demitê bîyê pête, ma bidî vardayê vor koçer wardêne. Senî ke kar şêro piro ma fira bidîyarên keye. He. Yanî a vor daha. Şewra pêt bî ne ki vora? Şewra pêt bî. Deyr de bîye nerme. Deyr de nêdîye saet 10 a tepîya ma dewar firardî keye. Koçer wardê. Peki berî tabî vor şima eştê, bano sera kure wa eştê? Tabî kure wa eştê ya. Kure bi, wîye bi. Vor bîyayê ma wîye wa eştê. Verî wîye wa eştê, bado kure da kure enişena. Gege mardim bi nêşayê vora xo çekro. Cîranî şî zî rê yardım. Karê palaso bardê eştê. He. Karê palaso ser. Çolanco? Tebiştê bardê eştê, dimcanê ma jî. He. He. Bazê wî bol mê. He, bol mê. He. Yanî verî şima ez o baqal ra, pazar ra, mezet ra çî wardî vêşî nêerînayê. Winî ya şima xo viraştê? Heme şima marjî xo viraştê. He. Bulgur xo viraştê. Keşk xo viraştê. Şare xo viraştê. Ondan sonra o çi zatî verî çay çinî bî. He. Çay may no çin o bado vejî. He. Hurunda çay çiçî bi? Mesela rib. Ma rû wardê, pastêx wardê, eşkijî wardê, kesmey kardêne. Yanî pêro, pêro no bi. Gozî jî bî? Tabî gozî bî, mo gozî bî. He, gozî pastêx nêbî. Çinî bî, çinî bî. He, o bî, bî. He. He. Yanî ti vanê verî heyat herhalde daha weş bi. Tenê zor bi ama. Heyatê verî nika ra qîmetlî bi. He. Verî dostîn bî, embazîn bî. Ha, verî winî bol, mesela şî jew keye niştê ro. 10, 15 sene, 20 sene ame jew keye niştê ro. Qisey kardê, sohbet kardê. Ca sohbet kardê, ca adir kardê, ajnay adir kardê we. Badin pirxaç kardê. He. Badin jî pastêx, eşkijî ardê, încilî ardê. Na ro şenikî wardê, qisey kardê, day bişî kêdê xo. Verî qahwe mahwe çinê. Çinê bi, he. Peki, a perqaş senî bîya, şenê vajê, tarîf kirê? Çi? Perqaş, perqaş senî viraştê, senî şenê tarîf kirê? Gurtê mîr laritê. Tamam. Mîr laritê gurtê kardê tepsî. He. Bir kardê bira. He. Ey sera gurtê qowme, toraq avrejî, hana toraq winay nê. He. Toraq avrejî gurtê kardê mîyo, ruwenê dewarî. He. Kardê mîyo, cona qapaq viraştê, nay ey ser. He. A tepsî gurtê barê, peki, arzi, he. Barê kardê arzinay bina, binê ci salo bî. He. Dewrtê naye ro, ey ser o adir kerdê weta. He, wel mirmorî kerdê ser? He, mirmorî kerdê ser, ser adir kerdê we. He. Da bado vetê ki bîya edê eynî kirnê de sûr. He. Yanî nêzdî 1 saet peyşaya, ha? Ha, ha. Adir tim, arjina tim, tim binê sal bî, ya tim, tim adir kerdê we, tim şîdaye bi. Ama sifte a hebê pûr, pûr bise, pûr naye, çî mîrî sera, daye mîrî sera, ne ki? Pûr, pûrê tuwêri beno ya pûrê, pûrê çikundiro. Ema sifte pûr kar ser, bazo wele, bazo mirmorî adir yanî. Wel û adir ya. Ha, wel kardê ser. Wel, sadece wel. Wela mêşî, wela mêşî bî. Ser, la mirmorî kardê ser, ser adir kardê wel. He. Zaten binê ci qirmiş bîya, binê ci sala. He. Sala. Peki, verî qeçko kay kardê, mesela, o kay kardê. Yanî kapiç kay kardê, kapiç, ti zanê? Kapiç kay kardê, zanê. He. Kapiç marmanî piro kay kardê. Kapiç, yanî ez ê zar bî yanî, a zar. Eynî di teney bî, di teney bî, pa kay kardê. He. Estê ningandê bizo bî. Estê ningandê bizo bî. He. Winî senî vinartê se qezenç kardê? Mesela, tîk vinartê. Îno senî kay kardê, mesela ma kaynîya ma nêzana, îno firana kay kardê. He. Çina wa kay kardê. Tîk vinartê se? He. He. Vatê, çit vinderdê ayrî xo vatê, tek jo, wina jo wina bida, îno zana ma nêzana, ma kay nêkerd, ma nêzana. Ey vatê, çiçî ci ra vatê? Mesela gocagê Qolike vatê ci ra berdê raşt a, gocek. Da, gocekana kay kerdê, qeçko mi çi kay kerdê, godana kay kerdê. Ti vanê yanî verî heyat winî bi. Verî heyat. Peki verî roşanan jî kay kerdê milete, roşan? Verî vatê mesela nika roşan kes kay nêkeno. Verî roşan de. Çî degiş bi. Dewr degiş bi. Dewr degiş bi. Verî ke wina roşo bîyê. Mesela qeç û qul pa geyrayê. Jumino roşo kerdê, çi kerdê. Nika dewr kay kerdê va govenda jû dewra o baş heta o baş şîyê. Raşt a, çîyo winî bi? La o wexto Kormişkan wesarêk bîyê, mengda martî bi. Kêf wesar ame, kêf kerdê, şîyê qulmix. Şîyê qulmix kay kerdê, şîyê mektebî ver kay kerdê, her kesî şî ca. Yanî roşan peki dowulcî amê? Naqra, xurxun, xurxun kay kerdê. Peki gayê şima jî bî, neke? Tabii, tabii. Zewncê gayê şima jî, di zewncê bî. Senî? Dewam gayê ma yanî bî, yanî ma bî. Mesela na zewnc kelimesi ez rind nêzano. Zewnc, yanî zewnc di gayê, çer cayê, çer gayê. Di gayê. Zewnc di gayê. Zewnc di gayê. Ha. Tek bi nayê xo rê, zewncê xo rê nayê. Zewncê gayê, vanê zewncê gayê de besê. Zewncê gayê. Çîtê yazmî besê. Na winî deyra jî esta. Ti vanê winî, peki verî dewjû pîya lej kardê? La nika verî rind o. He, verî lej kardê. Verî feqîrî bî. Ardîyay pê. He. Darî ser o. Darî jewbîna ro. Sînorî ser o. Birrî ser o. Rezîlî bî. He. Nika kes tenezul nêkeno. Gencê nikay bî efendî. Aqilî. He. O bakımda gencê nikay bol bî. He. O jew kutikê şima bi, la ez ê aslan, ez ê heş bila. He. Ez şî mekteb se amê mi. Amê heta o pergalî ser, vazdayê amê dêsî ser, lawayê peyser şîyê, mi nîyamê. Ha, o kesî nîyamê, ha. O nîyamê, ey tersayne. O kutik, ey dewarê ma pêro ey qayte kerdê. Sitar kerdê, ha. O kutik nika o kutik bîya 2 milyarî hewa ra. Peki o hiç raştê vergî ame şima, o kutik? Nê, ma verg nêdî. He. O dewarê înan bi esla, esla verg nîyame. Nêdî dewarê ma no teref. Peki yanî to qe şahît bîyê verg amo dewarê? Nê. He. Ma verg, şima nîyame. Ma 50 serr dewar çênay, yew roj yanî verg dewarê ma nîyame. Ama şima tim dewarê mîyan de bîyê? He, tim dewarê mîyan de bîyê. Peki o kutik mezbut bi cor ra, neke? Tabii ya, o geyrayê, nika ma ke dewar kardê raşt, 200 metre, 300 metre, o dewarê ver geyrayê. Pêramûna ci geyrayê ku verg meyro. Geyrayê, çi çi esto, çi çi yo, dewarê mîyan de. He. O kutik nika, winî nika çi yo, çi yo. Peki o se bi, o mard, kişt? Mard, kutik bî yaşlı mard. Bê pîr? Ne. Kutik bî yaşlı, mirno kutik. Ama o cins kutik bölge ma pek çin, şima kotî ra ardibo? O kutik ma şîn dewo, he, ma handê gora ra. He. Şimdi lêrikî vetî di tey güzel verdibî. He. Ma unan goşê ci ra kardê. Ma va, wayirê nê kam va, işte, jew rê xo rê girêdayê. Wayirê va, dewar yo. He. Ma kotîm ra ke jew ma ci ra gurd, jew îrê. O ma ca ra. Xandê Gewra ra. Xandê Gewro. He. Peki to Xandê Gewro va de, o Xandê Gewro wextê şima zi wena dêsê ci pay bî, yanî bîna pay bî. Serê ci maxî bî, çiçî bî? Xan nê. Ey wina eynî şekilde tey viraşte xan. He. He. Sağlam be. He, no peki, no zerê tey senîn o? He, öyle tey. Cay eynî tey. Peki, o gird bi, na hemam gird a? Hem gird a. Na hem gird a. He, o da war. O tek gird. He. Hindê o avlî bi. Hindê havlî de tey bi. Ha, o tek gird. Peki en son ne? En son ti çi mal şî o xan hewna pay o eceb? Derken nizam ki ma şî. Verê çend serrî şî? La, ez 40 serre bî ma şî. Da 40 tepîya nêşî. Nika ti çend serrî, Celal? Nika 73 serre. Maşallah. Ti mi ra xeylê pîl ê, 14 serrî pîl ê. 73 serre. 15 serrî pîl ê ti. Peki, Tu, şima bol şî dewo qe? Yo, pa memleket pa şî. Pêro şî, ha? Çarçîn karî verî. He. Çarçîn.